Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 4 Zilyet, dan bilten tanto. Gazet Ofisyel in pibliy notis en proze konblaz Cascade ki en lakonpannyen prive in propoze pour fer. Osi dan bilten nou pou vwar rapor Biro Statistik ki montre ki pri komodite e servis in kontinyelman ogmante pandan sa dernyen 6 mwan. Biro Anti-Narkotik, ANB, in pandan mwan Zen perform plizyer loperasyon e larestasyon dan son zefor pour lalit kont drog dan teritwar Sesel. Bilten an detay, Gazet Ofisyel in pibliy notis en proze konblaz Cascade ki en lakonpannyen prive in propoze pour fer. Dan sa proze, si i materyalize, i ekspekte annan en lesanz morso later ant sa lakonpannyen e Leta. Se Sea Product Proprietary Limited pe demann lotorizasyon pour konble anviron 47,000 met kare ki bord avek en morso later Leta. Sa SI 41 dan Land Reclamation Act, pibliye boner sa semenn, i akonpannyen par en plan ki demark sa konblaz. Touzour dapre Gazet Ofisyel, in annan en lagreman ki sa lakonpannyen pou kouver tou kou pour sa konblaz li menm e i pou transfer en kare later 2,000 met kare Baie Ste Anne Praslin avek Leta. Lo son kote, letan konblaz in terminen, Leta pou transfer en porsyon later 38,000 met kare ki demarke par en A kapital lo sa plan avek sa lakonpannyen, ki anviron 80.8% sa landrwa ki'n konble. E Leta pou gard en morso 9,000 met kare demarke par en B kapital lo plan, ki reprezant 19.2% total sa later konble, san ki i bezwen pey en sou. Sa lakonpannyen in agree pour konplet sa travay dan en lespas letan pa plis ki 5 an apre ki Lotorite Plan in donn li permisyon. Gazet i osi note ki Prezidan pei i an faver donn lotorizasyon pour sa proze. En lot bi pibliy sa regilasyon dan Gazet, se pour demann dimoun ki annan okenn obzeksyon anver sa proze, ouswa ki annan okenn demann akoz zot drwa, pour prezant zot lobzeksyon ou demann an ekri kot Sef Egzekitif Lotorite Plan avan le 28 mwan prosen. Swivan kontak ki SBC in fer avek Minister responsab pour later, zofisye relasyon piblik laba i dir ki piblikasyon sa notis i selman premye pa dan plizyer lezot travay ki Lotorite Plan i annan pour fer avan ki i donn laprouvasyon. Biro Statistik in resaman pibliy son rapor lo lenflasyon dan pei. Sa rapor i montre ki depi Avril ziska Me, lenflasyon in ogmante. Sa i vedir ki pri komodite e servis in ogmante. Me Biro Statistik in montre dan son rapor ki par lakantite ki pri e servis pe ogmante, sa pe redwir. Dernyen rapor Biro Statistik i montre ki lenflasyon in ariv 11.37% an Me sa lannen, konpare avek Avril kot i ti 10.68%. Lenflasyon i montre sanzman dan pri komodite e servis. Biro Statistik i servi en mezir ki apel Consumer Price Index pour kalkil lenflasyon. Zot fer sa kalkilasyon baze lo 6,000 diferan pri komodite e servis kolekte partou lo Mahé, Praslin ek La Digue. Biro Statistik in montre dan son rapor mwan Me ki an zeneral pri komodite e servis pe kontinyelman ogmante, me par lakantite ki pe ogmante pe redwir. Ler nou pe get en pe nou bann trend pandan sa dernyen 6 mwan, par egzanp, si nou pran Desanm 2020 ziska la, an Me 2021, ler nou pe get nou basket, nou overall items dan nou basket, nou war pour dir i annan en continuous increase dan nou bann pri. Pri pe kontinyelman monte, selman nou war pour dir pri pe mont at a slower rate. Ler mon dir pri pe mont at a slower rate, par egzanp, nou kapab war pour dir si ti annan en sanzman dan pri of en specific item Zanvye, pri ti pe mont 50 roupi. La an Me, nou war kekfwa pri pe mont par 10 roupi. Selman it's still pe monte. Parmi bann komodite e servis ki pri in ogmant plis depi Avril ziska Me sa lannen, i annan dile, fromaz ek dizef ki'n ogmant par 1.34%, delwil 1.21%, aktivite rekreasyonnel e kiltirel ki'n ogmant par 2.45%, lakaz, delo, elektrisite 2.20%. Par kont, i annan prodwi e servis ki zot pri in osi desann. Sa i fri par 1.37%, transpor 0.61%, pwason ki'n konzele, pwason fimen oubyen sale, son pri in desann par 0.08%, pri pwason fre in osi desann. Biro Statistik i fer sa kalkilasyon lo lenflasyon baze lo en pannyen komodite e servis ki dimoun i toultan pe servi. Sa i baze lo larepons ki Biro Statistik ti gannyen dan dernyen resansman ki zot ti fer an 2018 lo depans kot bann lakour. Lannen pase, Biro Statistik ti pe servi en diferan pannyen ki sa ki zot pe servi sa lannen pour kalkil lenflasyon. Nouvo prodwi in ganny azoute dan sa pannyen, parey dile a baz plant, tel ki dile soya, dezenfektan, mask e loto hybrid in osi ganny azoute dan sa pannyen. Dan kad bann servis, Biro Statistik in azout internet, smartphone e data pour telefonn. E sak prodwi e servis dan sa pannyen i annan en pwa ki Biro Statistik i answit servi pour fer son kalkilasyon. Par egzanp, bann prodwi manze i annan son pwa e bann servis en diferan pwa. Ansanm, bann prodwi ki pa manze e servis i pez plis dan sa pannyen prodwi. Annefe, dan tou prodwi, se lalkol ek sigaret ki pez plis. Pwa ki en prodwi i annan dan sa pannyen i alor enfliyans kalkilasyon final ki determin to lenflasyon. Sa sanzman dan pannyen ki Biro Statistik i servi pour kalkil lenflasyon i fer ki nou pa kapab fasilman konpar lenflasyon sa lannen avek lannen pase. Biro Statistik i osi dir ki parfwa marsan pa le met pri lo komodite ki rann zot travay pli difisil. I pa pou posib pour nou kapab fer sa konparezon akoz nou'n fer amendments ek nou basket this year. So, lannen pase ler nou ti pe kolekte pri, nou ti pe kolekte pri using our old basket. So, vi ki nou'n sanz nou basket la, mannyer nou pe kolekte pri, nou patterns of collecting prices, bann prodwi osi ki nou pe kolekte pri, pour sa bann prodwi i totalman diferan ek bann prodwi ki nou ti pe kolekte lannen pase. Maybe next year, in 2022, i ava pli posib pour nou kapab fer konparezon between 22 avek 2021. Biro Anti-Narkotik, ANB, e dan lafors lapolis in pandan sa mwan, in pandan mwan Zen, fer plizyer loperasyon e larestasyon. Sa i dan son manda pour lit kont drog dan teritwar Sesel. ANB in alors pandan sa mwan Zen fouy lo 1253 dimoun, 77 lakaz, dan 45 transpor e lo 17 bato lapes oubyen lwazir. Sa bann lafouy in fer ki en total 85 sispe in ganny arete lo Mahé, Praslin, La Digue e bann zil pros, an relasyon avek 82 ka ki ANB in anrezistre pour bann lofans ki relye avek en drog kontrole. En total sis ka in pas devan lakour atraver Biro Attorney Zeneral, kot bann sispe ki enplike dan sa bann ka in deza ganny sarze ouswa byento ekspekte ganny sarze. ANB in osi formelman kosyonn 53 sispe pour posesyon en drog kontrole. An rezilta sa bann lafouy e arestasyon, ANB in arive sezi 3.44 kilogram kokain ki ti prensipalman ganny enporte par kat pasaze etranze ki ti apoz lo erport, 509 pilil koni konman ecstasy, 14.78 gram eroin, 52 plan kanabis, 500.51 gram rezin kanabis e 413.83 gram zerbaz kanabis ki ti dan posesyon sa bann sispe. Fas a bann defi ki lapolis pe rankontre dan serten bann soudistrik tel ki Corgat Estate e Chetty Flat Estate e serten landrwa dan Perseverance, lapolis pe entansifye son zefor e resours pour reazir kont bann diferan kalite aktivite kriminel dan sa bann landrwa. Manm piblik pe ganny alors demande pour kontinyen servi laliny telefonn 133 pour transmet zot lobzervasyon e lenformasyon konfidansyel kont aktivite drog kontrole oubyen bann lezot akt kriminel. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in rankontre en group etidyan Seselwa ki pe etidye La Hongrie dan kad dezyenm letap vizit ki i pe fer dan sant Lerop. Minis Radegonde in zwenn avek kat dan sa sis etidyan Seselwa ki pe etidye medsin dan liniversite prestizye University of Szeged. Bann etidyan in partaz zot leksperyans letid kot sa liniversite avek Minis Radegonde, ki dir i satisfe akoz bann etidyan pe byen etidye e zot dir zot pa pe rankontre okenn difikilte. Minis Radegonde ti pe ganny akonpannyen dan sa vizit par Chargé d'Affaires Sesel kot lanbasad Lafrans, Ralph Agrippine, e Laszlo Kiss, konsil onorer Sesel La Hongrie. Nou a rapel ki pli boner sa semenn, Minis Radegonde ti form parti delegasyon prezidansyel ki ti al Lotris pour asiste some mondyal Lotris. Ti dernyen size dan nou bilten. Mersi pour swiv. Bonswar.